J'ai envie de rester avec toi ce soir. Qu'est-ce que tu fais? Justement, ce soir, je vais au théâtre. Seule? Ah oui. Enfin, en y arrivant assez tôt, on trouvera sûrement une place pour toi. Maintenant, je sais pas si ça te plaira. On joue quoi? Du Shakespeare. Ah ouais, je connais Roméo et Juliette. Non, ce soir, le conte d'hiver. Ah, et ça raconte quoi? Je l'ai lu autrefois. C'est assez rocambolesque, tu vois? Compliqué? Non. Enfin, il se passe... Pardon. Pardon. Bonjour. Il se passe beaucoup de choses extraordinaires. Des gens qu'on croyait morts, qui vont en exil, qui reviennent, qui ressuscitent. Enfin, vraiment, je pourrais pas dire. D'accord, si c'est comme Roméo, je suis sûre que j'aimerais. À ce soir. À ce soir. Oh, Paulina, l'honneur est lourd de peine aussi. Mais c'est pour la statue d'Hermione que nous venions. Vos galeries ont eu notre visite et nous ont enchantés par de rares objets, mais nous n'avons pas vu ce que ma fille était désireuse de voir, l'image de sa mère. Elle était sans rival de son vivant. Et son image morte aussi dépasse tout ce que vos yeux ont contemplé et tout ce que la main de l'homme a su créer. C'est pourquoi je la garde seule, loin du reste. Mais la voici. Préparez-vous à voir la vie aussi bien imitée, aussi frappante et vraie, autant que le sommeil sait imiter la mort. Regardez. Dites-moi que c'est bien son portrait. J'aime votre silence. Il montre mieux que tout votre émerveillement. Mais parlez. Vous d'abord, sire. N'est-elle pas ressemblante? C'est elle. Gronde-moi, chère Pierre, afin que je déclare que c'est mon Hermione. Ou plutôt, tu es elle, parce que tu ne peux pas gronder. Elle était plus pleine de douceur, plus tendre qu'un enfant. Il est de la magie en cette majesté. Tu me remets ma faute en mémoire et ta vue, en extase, a ravi les esprits de ta fille, qui debout devant toi semble de pierre aussi. Laissez, sans m'imputer de superstition, que je prie à genoux pour qu'elle me bénisse. Madame, chère reine, oh, vous qui finissiez lorsque je commençais, donnez-moi votre main à baiser. Patience, car la statue est neuve. Et la couleur encore n'est pas sèche, Seigneur. Ne ferme pas le voile. Vous ne regarderez pas plus longtemps de peur que vous n'imaginiez bientôt qu'elle remue. Laisse, je veux mourir. Si déjà ce me semble. Diriez-vous pas qu'elle respire et que ses veines roulent vraiment du sang? Oui, c'est l'œuvre d'un maître. La chaleur de la vie est vraiment sur sa lèvre. Son œil n'est pas figé, il a le mouvement. Tant cet art fait illusion. La voile, le roi est hors de lui. Paulina, oh non, laisse. Encore. Il m'a semblé qu'un souffle venait d'elle. Quel fin ciseau jamais pu sculpter une haleine. Ah, ne vous moquez pas, car je vais la baiser. Seigneur, abstenez-vous. La rougeur de sa lèvre est toute humide encore. Vous allez l'abîmer par ce baiser. Tachez votre bouche avec l'huile. Abstenez-vous, vous dis-je. Quittez cette chapelle. Ou bien, préparez-vous à plus d'étonnement. Si vous le supportez, je ferai tout de bon se mouvoir la statue. Descendre. Et par la main vous prendre. Mais il faut éveiller votre foi. Soyez tous immobiles. Ceux qui croient que ce sont pratiques interdites que je m'en vais tenter, qu'ils s'en aillent. Poursuis, nul ne bouge. Musique. Éveille-la. Commence.
C'est l'heure. Descendez. Ne soyez plus de pierre. Et frappez de stupeur tous ceux qui vous regardent. Venez. Je vais combler votre tombe, oui, venez. Léguez votre torpeur à la mort, car la vie vous rachète et vous veut ravoir la chère vie. Non, ne reculez pas. Ces actes seront saints autant que ma magie est légitime, à moins qu'elle meure à nouveau. Oh, ne la fuyez pas, car ce serait 2 fois la tuer. Tendez-lui votre main, sire. Allons. Alors qu'elle était jeune, c'est vous qui l'imploriez. Est-ce qu'avec l'aisance, c'est elle qui vous doit prier? Oh, elle est chaude. Si c'est de la magie, il faut que cet art soit autant que le manger permis. Elle l'embrasse. Elle se suspend à son cou. Si ce n'est pas une ombre, oh, qu'elle parle aussi. Oui, et fasse savoir comment elle a vécu et qui l'a dérobée à la mort. Mais Seigneur, si l'on vous racontait seulement qu'elle vit, vous diriez tous que c'est un vieux conte de fées. Or, elle vit, c'est sûr, bien que ne parlant pas. Mais attendez un peu. Intervenez, madame, implorez votre mère à genoux. Chère reine, c'est votre Perdita retrouvée. Oh, vous, Dieu, penchez-vous et versez de vos urnes sacrées vos grâces sur le front de ma fille. Dis-moi, enfant, comment tu fus sauvée, où tu vécus, et comment tu revins à la cour de ton père. Car tu sauras que moi, Paulina m'ayant dit que l'oracle faisait espérer ton retour, j'ai voulu vivre encore afin de voir l'issue.